Мұғалімдер күні бүгін күн ұстаздың шаттанған. Шәкіртіне дем бергізген жеткізет деп баққарман. Ұстаздардың күні бүгін бар тілегі өмірде. Сол шәкірттің өрге жүзген еңбегімен ақталған. Мұғалімдер күні бүгін шаттық күйге кенелген. Ұстаз жүрек сырлас әркез білім атты өнермен. Олар шәкірт кеуделерге сол білімнен нәр құйып, өмір жолда ізгілікті еңбегімен еленген. Тойланатын әр жыл сайын қазан айы туғанда, ұстаздардың мерамысы толы ән мен жырларға. Төрде горын сізге ұстаз, төр сіздікі мұғалім, барлық жанда соны қалар ұстаз көңілі тұрғанда. Мұғалімдер күні бүгін көңілге бар сыйлары, шәкірттері оларға гүл, әнде жыр да сыйлады. Тек ұстаздың мерекесі емес бүгін шынында, сол ұстаздан тәлім көрген барлық жанның мейрамы.